Partingkian on hupasahat hami ma tu hamuna. Anggi doli nami, Ompu Sunggu dohot anggi doli nami, Tua Simare. Mardos ni roha ma hamu, ampara sidoli. Di ro hita. Jadi mauliate ma di hita pomparan ni si Raja Aritonang na gabe. Ala nuaeng hita na marsirenggetan. Dipalian hamu tu hami haha dolimuna Ompu Sunggu. Molo sian hami haha dolimuna Ompu Sunggu, sisada uhur dohot sisada pangkataion ma hita. Balu ma sian. Gabe jala horas. Hulahula nami dohot tulang martulang. Gabe ma jala horas. Ia doli Ompu Sunggu, ia sisada hata ma i dohot anggi dolinta Tua Simare ate, amang. Gabe ma, angkup ni na horas. Jadi di hita pomparan ni ompunta Situan Gukguk, inda rohangku, hatanta sinarian ma, sinangkin ma na mambuat tua ni gondang i, hatanta di sonari. Boha, dos ma rohanta? Sisada hata ma hita. Gabe ma jala horas. Jadi di pangkataionta ndang na tu hulahulanta, hupasahat hami ma tu hamu anggi doli nami, pomparan ni ompunta Togu Rilau. Sahat ma tu damang. Gabe ma jala horas, mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Nunga tung tangkas tarida di hinahulina di hita na mardongan tubu pomparan ni ompunta Togu Aritonang. Nunga tung dapot songon hata ni situatua na mandok: Tapulak sibagading ma na di dolok ni Pangiringan, horas jala gabe hita na mardongan tubu dohot na marhahamaranggi. Nunga tangkas hita marsipairingiringan. Dipasahat hamu tu ahu partingkian on di na laho mangulahon ulaonta na gabe raja parsaut, di na laho mangalusi sisungkun raja ni hulahulanta Raja Simanjuntak. Alai gomos ahu marpangidoan, Bapa. Tangkas di angka haposoonku dison. Molo tung pe adong na hurang lobi annon di hatangku dalanku mangalusi sisungkun raja ni hulahulanta, denggan ma husiphon ahu sian hambirang jala goet ahu sian siamun. Asa anggiat tung martupa mardalan ulaonta di bagasan kadengganon. Gabe ma jala horas, Bapa. Jadi songon i ma hujalo ma di bagasan las ni roha. Suang songon i nang di hamu inang soripada, lumobi nang di angka paneran nami. Inang, atup hamu ma dembanmu asa tamulai pangkataionta maradophon raja ni hulahulanta. Hot ma hamu di hambirang nami manang di pudi nami. Molo tung adong sihatamuna manang sirapotonmuna, denggan ma hamu marhusiphusip manang melalui WA. Asa anggiat denggan mardalan ulaonta on di bagasan las ni roha. Gabe ma jala horas. Suang songon i nang di raja ni boru nami, lumobi nang boru parlopes nami. Amangboru, asa pos roha nami mangarade hamu di hambirang nami di na laho mangkatai adat tu raja ni hulahulanta Raja Simanjuntak. Godang annon mardalan ulaonta on, amangboru, na ingkon donganmuna do hami. Gabe ma jala horas, amangboru. Suang songon i nang di hamu natuatua nami, natuatua ni huta dohot raja ni dongan sahuta nami. Raja nami, raja ni huta, didok hata ni situatua: Niarit ma inna bulu duri, so jongkal dua jari. Aha pe na masa di sadasada huta, hamu do natuatua ni huta nami, raja panuturi dohot raja pangajari. Asa pos roha nami, raja nami, marsoara ma jo hamu, raja nami. Gabe, gabe, gabe ma jala horas. Mauliate ma tutu, lumobi nang na huparsangapi hami di hamu hulahula nami raja i Tampubolon, tulang nami raja i Siagian, bona tulang nami raja i Hutabarat dohot bona ni ari nami raja i Hutabarat. Raja nami, tulang na basa, didok hata ni situatua: Tarulang sabalangit molo manongtong logo ni ari. Ndang tarula hami agia, raja nami. Ianggo so jolo mangido panuturion hami tu hamu hulahula nami tulang sahat tu bona ni ari. Tangkas, raja nami, di jolo hamu siaduon, di pudi hamu sipaimaon, di tongatonga hamu sihaliangan, na gabe raja panuturi di hami anakhonmuna. Asa pos roha nami, raja nami. Hot tondi nami jala pir tarotop nami di na laho mangkatai adat tu raja ni hulahula nami. Marsoara ma jo hamu, raja nami. Gabe ma jala horas, hutubi hamu ma, dison do hami maniroi hamu. Gabe ma jala horas, naung sahata ma dohot angka hulahula nami saluhutna ate. Gabe, gabe. Jadi mauliate ma tutu, nunga tung singkop hita marsirenggetan dohot mangalap sangap tu saluhutna na sahorong ni hulahulanta. Jadi on pe di hamu raja nami, Raja Simanjuntak. Partingkian on tulang, sahat ma tu hamu. Mauliate ma, amangboru. Gabe, tulang. Mangido ma jolo hami muse sian tu hamuna, asa tong jolo ala hami paginsari masyarakat. Gabe, tulang. Gabe ma di hita. Taringot di parhundulon nangkiningan na hutonahon. Nang songon i do hulahulanta saluhutna. Merah hurang aha i manuk merah hurang bubu. Jadi, baru pas. Ia di ulaon on nuaeng tarlumobi di sian di hita. Sian pomparan ni ompunta Raja Marsundung Simanjuntak, parsuratan mardalan Sitompul Hutabulu. Ima sian pomparan ni si Raja Parsuratan. Ima Tuan Siuring dohot Bontok Tombok. Alai anggo bona ni hasuhuton, ima sian pomparan ni ompunta si Raja Bontok Tombok. Lima hita di pomparan ni ompunta si Raja Bontok Tombok. Namora Sinalengga, Namora Naesek, Namora Datu Mira, Namora Soritaan dohot Namora Dimerta. Molo marulaon hahana, anggi nama na mangulahon, manang songon na manuturi. Adong do hata ni natuatua na mandok, jolo sian bonana do asa tu rantingna, saonnari hupasahat ma jolo. Hita parbeda dope on. Ndang adong dope, adong pe tapasahat tu parhuta on dohot tu nasa siborongborong. Asa marmohomoho di angka pangkataion. Hupasahat ma jolo tu bona ni hasuhuton Namora Naesek di Medan. Olo, ingkon hita di gabe on ma, gabe jala horas, sada hita itu. Mauliate ma. Hita di memang kuhuri, hita. Pomparan ni Bontok Tombok. Namora Sinalengga, Namora Naesek, Namora Mira, Namora Sitompul, Namora Mira. Dia Namora Naesek do. Ulaon sadari on. Hupasahat ma tu hadunia nami Namora Sinalengga. Boti ma. Gabe jala horas. Torus jo. Gabe jala horas. Dua do hita tuan na dison pomparan ni ompunta si Raja Bontok Tombok songon pahompu. Namora Naesek dohot Datu Mira. Ala hamu ma nuaeng hahadoli ni partubu Namora Naesek songon bona ni hasuhuton, hami anggo di dolumuna si na martubu hujalo hami ma pangkataion on. Saonnari pe, ala nunga hujalo pangkataion on. Songon i do hita tutu, asa hupanangkup ma pangkataion on tu hamuna na adong na sian bona ni pasogit. Dos hamu. Asa hupasahat hami ma nian hata on tu hamuna, hamu ma songon na laho manuturi mangalusi songon amangborunta. Hupasahat hata on. Ise? Peti jolo-jolo sakuta jolo. Gabe ma jala horas di hamuna haha anggi doli nami. Na ro sian Medan, songon i ma hulahula nami di huta on. Tangkas do tutu di hamuna anggi doli, haha doli. Ingkon diarap hamu do sangap sian hami bona pasogit. Toho ma songon na nidokon ni angka natuatua. Solhot do na partubu, solhot do na parhundul. Toho, solhot ma tutu hami na partubu. Solhot do na hamuna na parhundul. Nuaeng pe nunga tung tangkas di pogu ni alaman on. Hami pe na sian bona pasogit. Tetap do pasahaton nami tu hamuna na tinggal di pangarantoan manang parhundul ni anggi boru nami. Tarsongon i ma sian hami bona pasogit, mauliate. Gabe ma jala horas. Saonnari hupasahat ma tu haha di partubu. I ma na adong di huta on manang na sian Tuan Suri. Mauliate ma di hamu bapa nami na mangolu di Tuhan. Jadi anggo sasintongna nangkin i ma apala na pangkasuhut ulaonta di bagasan tingki on i ma Namora Naesek. Sahat tu partingkian tu hami i ma hamuna Tuan Sihuring. Jadi di hita pomparan ni ompunta Tuan Sihuring, pasahat hami ma jo sangap tu pangarisan. Hita na mardongan tubu na di huta on, pangarisan, pangarisan. Gabe jala horas. Partubuan. Gabe jala horas. Ompu Tuan Nagani. Jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang hita saluhutna. Jadi nangkin dipasahat hamu tu hita Tuan Sihuring na adong di luat on. Jadi hubereng dison sada do hita puhangkian. Anggingku dohot parhobas na gani do hita. Nah, jadi molo sian hami na sian toruan, pomparan ni Tuan Sihuring, dos rohanta, hupatampe hami tu danon, asa danon pasahathon tu anggi dolinta na sian Medan. Songon i ma. Mauliate ma di abang nami. Jadi pasahat hami ma muse sangap tu Ompu Salean. Ompu Salean, gabe jala horas. Jadi dos ma roha nami, nangkin hami sian hamuna i ma Tuan Sihuring. Nunga dos roha nami, ala nga baba nangkin mamulai on sian awal. Dos ma roha nami, sitolopi na uli, sitolopi na denggan ma sian hami Tuan Sihuring, boti ma sian hami. Mauliate ma di haha ni partubu, adong do hata ni natuatua na mandok, disi tano ni dege, disi do langit ni jujuk. Alana di huta on do nuaeng ulaon on. Hupasahat ma tu hamuna na di huta on, songon laho mangalusi molo tung adong sungkun-sungkun ni parhobas marga Aritonang. Hupasahat muse hata on tu hamu. Gabe ma jala horas. Jadi nga uli be roha nami, Bapa. Memang hami do dison na dapotmuna, memang na di huta on. Dongan tubumuna i ma na di huta on, i ma hami tuan apala hami, Tuan Sihuring. Alai nga uli be roha nami, huduti bapa nami ma, uli ma roha nami, boti ma. Mauliate ma di hamuna haha doli nami, i do umbahen na didok natuatua, arga do jambar suhut, ummarga jambar ringgit, alai ummarga do jambar hata. Hata do na hualap tu hamuna. Molo dung dos tahimuna dongan tubu nami na di huta on, dipasahat hamuna tu hami na di Medan. Nang songon i di partubunta, dipasahat hamu tu hami bona ni pasogit muse, sian bona ni hasuhuton sian Bontokorbong. Husalo ma hata on, molo tung adong na hurang annon masigoitan hita. Asa denggan ulaonta ate. Sada silompa gadong ma inna, dua silompa ubi. Molo sian au pe na sian pomparan ni ompunta Datu Mira na laho mangkatai mangadopi pamoruonta marga Aritonang. Na patangku ma hatamu ate. Jadi mauliate ma amangboru. Gabe, raja nami. Nunga mangarade ma hamu tulang. Gabe. Asa hualap hata jo hape tu dongan sahuta. Gabe, gabe tulang. Boha di hamu raja dongan sahuta nami, mangkatai hamu pasahat hata on tu hamu. Boha di hamu hulahula nami. Gabe ma jala sada hata ma raja i. Mauliate ma, gabe ma jala horas. Mauliate ma di hamu hulahula nami, asa tamulai ulaonta raja nami, didok hata ni situatua. Tektek do inna mula ni gondang, serser do inna mula ni tortor. Sise do inna mula ni hata, sungkun do inna mula ni uhum. Asa artia ma na mata ni ari, sipalasara mata ni bulan. Asa tamulai pangkataionta raja nami, hupaborhat hami ma pinggan panungkunan. Raja ni boru nami. Unang dao hamu lae. Iya, unang dao, jonok ma, jonok. Pasahat tu parhata i, tampukna i baen i jolo. Tampukna i. Oh, putar, putar. Iya. Isi ma jolo. Sahat ma tu raja i pinggan panungkunan. Mauliate ma. Amangboru. Gabe tulang. Di naung dipasahat hamuna pinggan panungkunan, i ma pinggan pasu na marisihon parbue pir. Suang songon i napuran tiar. Nang songon i tanggotanggo na bolon. Nang ringgit sitio soara. Jumolo ma amangboru. Maminta au tu Amanta Debata. Taringot di naung hujalo pinggan panungkunan sian hamuna pinggan pasu. Asa mamasumasu ma Amanta Debata di ulaonta di bagasan joro tu hita. Dilehon di hita holong na masihaholongan dohot dame na sian Ibana i. Na marisihon parbue pir ma, pir ma pongki bahulbahul pansalongan. Pir ma antong tondinta na marhula marboru, lujuluju do angka pansamotan. Sian Amanta Debata. Suang songon i dohot na marisihon napuran tiar. Tiar ma antong parbinegean ni Amanta Debata dohot Tuhanta na di angka pangidoanta, asa dilehon i di ngolu ni ngolunta sahat ro tu ujung ni ngolunta. Songon i dohot tanggotanggo na bolon. Asa tangkas ma tong partuturonta mulai tingki on sahat tu ari angka na naeng sijalonta dope sian Amanta Debata. Ima tutu. Songon i dipasahat hamu dope dison na madisihon ringgit sitio siala siparoha ni angka amanta dohot inanta soripada. Ima tutu. Jadi amantong, las roha ni badan, las ma roha ni tondinta. Di ulaonta di sadari on, ima di angka holong na masihaholongan hita. Ima tutu. Amangboru, di na dipasahat hamu ma pinggan panungkunan tu hami. Didok natuatua, jolo ninangnang do asa ninungnung, jolo nipangan do asa, hata ni sipanganon na pinasahatmuna i tu hami. Nunga bosur hami manganhon di dalan. Tabo do panganonmuna i, sombu ruas nami. Dia ma hatana, dia ma nidokna, amangboru? Gabe ma jala horas, mauliate ma di hamu hulahula nami raja i Simanjuntak. Andorang hualusi hami raja nami di sungkunsungkun ni raja i. Tongtong do dohonon nami mauliate godang tu Amanta Pardenggan Basa i, di saluhutna asi dohot holong ni rohana na mangiringiring hita saluhutna, na mandongani hita saluhutna. Mulai tabuka ulaonta on sahat tu pada tingki sadari on, tongtong hita di bagasan las ni Raja nami, didok raja i nunga tung bosur raja i manganhon indahan na las. Sagat nang marlompan juhut. Sombu nang uas ni raja i minum mual sitiotio. Asa anggiat ma tutu raja nami pamurnas ma i tu daging, saudara ma tu bohi. Asa ancimun ma i na pangalamboki, kudur ma i na pangalamuni. Asa sipenan holiholi ma sipanganon i raja nami jala sipasindak panaritu. Di hata na sipanganon naung hupatupa hami raja nami, hata ni situatua ma dohonon nami. Asa sititik ma na sihompa, hudung ma i las ni ruma. Otik raja nami, so sadia sipanganon naung hupatupa hami, Amanta Debata ma na manggohi pasupasu. Jala sungkunsungkunmuna i raja nami. Asa dia ma i na lalana, dia ma i na unokna, dia ma i na hata na las, dia ma na nidokna. Boaboa nami raja nami, panggabean parhorasan do raja nami. Sidung budi hami raja nami. Mauliate ma raja ni boru, amangboru nami marga Aritonang. Gabe tulang. Parhorasan panggabean do hape. Di na marpungu hita halak di bagasan tingko-tingko, di na mambunuh, di hita di lage-lage tiap. Ima tutu. Tiap matutu apa persoalan hita. Naeng sijalonta sian Amanta Debata. Taringot tu sipanganon na hujalo hami, amangboru. Gabe tulang. Sebenarnya pinta-pinta nami ma tu Amanta Debata. Anak ni si Ompung do panggabean, anak ni si Raja Uluan do. Horas hamu na mangalean, songon i ma hami na manjalo. Ima tutu. Songon i do tingki na hupasahat hami, amangboru. Gabe tulang. Manarita badan dohot tondimuna. Metmet pe i manang gabe lega. Sai si Panoba ni bulu ma i. Ima tutu. Jala so anggiat ma tong i gabe ngolu i di badan dohot na di tondinta. Ima tutu. Sai anggiat tu ari angka na naeng ro. Anggo di huta nami ma i, ari bulu. Songon nidok ni natuatua, hutaba do bulu, hubaba do bulu. Hutamba i tergoda alai. Na hubaen bubu alai nian. Ari logo bagi songon i ma balga ni dengke. Jadi otik pe sipir ni tondi ma i angka amangboru ate. Gabe tulang. Solu ma i sama tu patong na sama sahat hami dengke tu hamu. Asa sahat ma hamu saluhutna tu parhorasan dohot tu panggabean. Ima tutu. Jadi songon i ma amangboru, asa tangkas ma inna Purba, tangkasan ma inna Angkola. Tangkas ma hita maruma, tangkasan ma hita. Sitangkas tu parhorasan panggabean dihatahon amangboru ma. Gabe ma jala horas, ima tutu raja nami. Di na marpanangkasi ma hamu raja nami di tarsingot boaboa nami panggabean parhorasan. Andorang marpanangkasi hami raja nami. Di naung tangkas huparsaulihon hami jala huhabosuron hami dengke simudurudur na pinasahat ni raja i, dengke na mokmok, dengke sitiotio, mardonganhon indahan na las di atas ni pinggan pasu, tamba ni angka hata na uli, tamba ni angka hata na denggan. Tu Amanta na martua Debata, marhite hamu saluhutna hulahula nami. Hata ni situatua ma dohonon nami, raja nami. Asa bagot ma na marhalto, dolok denggan na marrobean. Horas hami anakkonmuna manjalo. Sai tung gabe nama di raja i na mangalean. Ima tutu. Jala didok hata ni situatua raja nami songon hata panangkasi. Asa marangkup ma inna na uli, mardongan do i anggo na denggan. Angkup ma inna songon na hundul, asa hundul ma inna songon na mardalan. Asa tangkas ma inna uju Purba, tangkas uju Angkola. Tangkas hita maduma tumangkas jala mamora. Sitangkas na uli dohot sitangkas na denggan. Sitangkas ni panggabean parhorasan. Tung tangkas ma hami raja nami marboaboa. Raja nami tulang na basa. Didok hata ni situatua, patoras ni na bulu godang, denggan ma i tutu tardonganhon gabe sihi. Magodang i na anak dohot boru. Sitongka ma i matua dolidoli, sitongka ma i matua anak boru. Asa uli naeng ma nian tutu denggan marhot ripe. Marhite i ma raja nami, di na magodang ma anak di jolo nami, jala magodang boru di jolo ni raja i. Dos tahi nasida, dos nang sangkap nasida, di na laho mamungka rumah tangga na baru di jolo, tarlumobi nang di jolo ni Tuhanta. Marhite i ma raja nami, di ari naung salpu, di na ro hami mandapothon bagas ni raja i, songon patupahon adat pulu saut tu hamu hulahula nami Raja Simanjuntak. Jala di bagasan sadari on ma raja nami, asa sahat saluhutna sinangkapan ni roha ianakhonta i raja nami. Di naung rap tahudurhon ianakhonta tu bagas joro ni Debata, manjalo pasupasu pardongan saripeon, i ma anak nami na gabe hela ni raja i, jala boru ni raja i na gabe parumaen nami. Jala di bagasan sadari on ma raja nami, na laho pasahathon adat na gok ma hami anakhonmuna tu hamu hulahula nami Raja Simanjuntak. Goarna raja nami, rambu pinungu raja nami, sinamot hibul, manggohi na hurang gok. Sidung boti hami raja nami, songon i ma sitangkas na huboan hami raja nami. Mauliate ma amangboru. Gabe tulang. I do tutu songon nidok ni amangboru i, magodang bulu godang, boi do i nunga gabe sipisik. Ia magodang anak, naeng ma i bage marhite. I do tutu. Magodang boru, naeng ma i pasaut. I do tutu. Isak be molo di hita halak Batak, dung magodang i anak, ndang marhite ripe. Jala isak do di hita halak Batak, magodang boru ndang adong pasaut. I do tutu. Sai anggiat ma tong diholong na sian nasida i. Songon nidok ni amangboru nangkiningan, nunga taudurhon nangkiningan tu bagas joro ni Tuhanta di bagasan holong ianakhonta i baen i. Ia tu hita holong na Tuhanta tu bagas joro ni Tuhanta. Nangkin on ma hata sinamot hita di ari salpu i tu tonga ni ba. Di hamuna. Boru nami, pasahat hamu jo pinggan pangalusi on. Atau pemakso. Bila perlu nama kata dari hukum baik. Atau apa, atau apa? Pahatop pariban. Boi do nian putih lelok pale. Boi do nian tulang. Ada sama laba kabur itu tulang. Pasahat hamu ma. Tang dok ya. Ini ma pariban. Mauliate ma di pariban. Mauliate ma. Amangboru. Gabe tulang. Nangkiningan, di angka dos ni tahinta di ari angka naung salpu i, sipasahatonmuna tu hami. Sotung dok hamu tu boru. Bagi bicara on awal. Gabe tulang. Jadi salah boru na i, sinamot ni boru na i. I ma tutu tulang. Tapi sotung dok hamu tu boru. Sotung tak kawan utang boya mulak Medan. Rambu pinungu nidok ni amangboru. I ma tutu tulang. Na denggan jala uli asa pungu hita angka na marhula boru. Jadi manggohi ma nidok ni amangboru nai. I ma tutu tulang. Torgohi ma hasuhuton. Mauliate ma. Mauliate ma di amanta raja, inanta soripada, lumobi nang di angka hulahula nami. Dison na laho pasahaton nami nama panggohi ni sinamot ni boru ni raja i. Ala tangkas di ari naung salpu nunga tung hupasahat hami patujolo ni sinamot ni boru ni raja i. Jadi di bagasan sadari on, panggohi ni sinamot boru ni raja i nama on godangna 1 juta nai. Raja ni boru nami. Las ma rohamuna tulang. Mauliate ma amangboru, dung dipasahat hamu panggohi ni na hurang do dison. Molo hubilangi na hurang do, alai ndang pola taridong. Molo lobi ndang pola hurang. Asa dos. Jadi nunga las roha nami. Gabe tulang. Jala asa didok inda tua-tua, asa gurgur angka pangkate to, pasahat hamu panggurgur inna tua. Gabe tulang. Le, pusat ni tulang tai. Pusat ni tulang. Alai unang buat do isina. Mari isi do nuaeng i. Las roham tulang. Jadi nunga hujala be. Jolo pasahat jo na te. I ma tutu tulang. Gabe tulang. Oh. Sokko boru ni raja. Nga isi be boru ni raja i. Molo hugohi ho angkangku do ho. Ndang anggi, anggi, anggi. Sokko, sokko dia. Mana mama? Nyodo, nyodo, nyodo. Ayo, ini yang busuk ini. Makan ini. Dia bisa makan minum. Ulang. Bahasa kosong. Eh? Ai tong ma hotang boi songon i ninna, ala ninna i do. Bisa juga i pamain ulang. Kolaborasi ya, Rok. Sampai no. Nang marisa kaki. Jadi angka panggohi ni na hurang gok. Nunga tapahuta borunta i, na saleleng on mula sana metmet. Sai diading-ading ho do borunta i. Jadi na naeng ganti ni borunta i, adong ma muban ma tu na denggan. Asa tu na anggiat di bagasan tangiangta dapot nasida na pinasutna nasida. Manggohi na hurang gok ma da. Godangna 1 juta rupiah nai, molo lobi annon batuk kantor pambalu hurang ko pangido sangkot. Jadi tatorushon ma. Gabe tulang. Alai nang jolo songon i jolo pasahat hata na uli. I ma tutu tulang. Jadi mauliate ma di hamuna. Angka amangboru nami saluhutna, mansai las do roha ni badan nami nang songon i do nami. I do umbahen na dua-dua hape. Molo patampak angka na marhahamaranggi, sahutulan jala sahata, tamba do angka pasupasu. I ma tutu. Jadi mangido ma hami tu Amanta Debata, asa tung anggiat hamu angka amangboru nami dohot namboru nami saluhutna. Andor hamu togu-togu ni lomba do hasuhuton. Na nang saur matua ma hamu angka amangboru nami, tong na namboru nami. Sanga mangido. Pahompu sahat tu na marnini, nang sahat tu na marnono. I ma tutu. Songon i ma dohot tu boru nami. I ma tutu tulang. Di ho inang borungku. Sai anggiat ma tong di marhite ulaon di bagasan sadari on. Amanta Debata. Asa tung anggiat tubuan laklak ina, tubuan singkoru. Ah, inang. Tubuan anak ma ho na tubuan boru. Pangidoan nami tu Amanta Debata. Balik ta songon on. Asa adong do hamu sahat tu na saur matua. I ma tutu. Nah, solu ma na sahat ma tu bontean. Ndang pola paganjangon. Asa tu alana mamereng waktu hita. Ya, betul lah. Boi marbalik-balik baenonku hata. I ma tutu tulang. Alai setor mingka sade. Jadi, tauduti ma muse amangboru. I ma tutu tulang. Tu panandai ma tutu tulang. Olo. Siap, jadi, i ma tutu tulang. Suhi ni ampang na opat i ma jo. I ma tutu. Orang tulang ma. Eh? Orang tulang ma. Suhi ni ampang na opat. Pasahat hamu ma jolo tu pamarai. No, pamarai. Ah. Baru pariban, sijalo pariban sian parumaenmu. Bisa, hadiah dia. Baru tu tulang. Sijalo pe tulang, pasaribu. Jaru, jaru, jaru. Cereng. Nomor tunjuk i. Raja nami, sian suhi ni ampang na opat dope on. Baenon nami dope songon na hutu pas panogo suara. Tu hamu ate raja nami. Baru sada nai tu. Si Panggokkon. Si Manggokkon. Bisa si Manggokkon. Jadi dole nami. Jalo ma tulang. Jalo ma tulang. Ya, pasang ma tulang. Jalo ma. Ah, simpel-simpel do. 20 tahatai, tong lima 20 sari. Anu yang berbagi. Tong main polok dari 20 anu yang berbagi di so. Pasang ma jo tu namboru nami tulang. Oh. Iya, betul. Gabe jala horas. Angka tamba-tamba daun. Iya, betul. Unang mangorui ma. Anu pe parorot, tang suhi ni ampang na opat i, alai marorot tamba-tamba liak hamu. Oh, ma pasahat tu tulang on. Liak hamu tu so. Cuma masuk 20. Apa sebetulnya? Ya, main buruk komputer. Tolu, opat, sia, 11. Pas. Jadi bagihon ma i sesuai dohot nang sinuratmuna. Etong ma pas 20. Hurang sada. Hurang sada na, ibaen na onok ke 11, ibaen na ningku. Santabi tulang. Nah, salah kurang ibaen, pas-pas ibaen. Jadi, asa tong bulus-bulus. Gabe tulang. Sa anok ke saya di pinasahan na tong ke, behajon tulang nami, masuk dulu, hula-hula nami. Wah, na uli tulang. Jadi, nangkiningan raja nami, sian suhi ni ampang na opat dope. Jadi pasahat nami ma, annon ma na bulus. Sai sani baru tasalong paket. Songon on, Bapak. Oh. Langsung masuk paket ya. Ayo. Oh. Gabe tulang. Gabe. Pasahat nai. Tu parade. Jadi, oh. 400 tulang. Ayo, 400 teh. Iya, tulang. Ayo, dong. Kasih mana, Jonathan? Apala ma paulahonku, molo hupaula, udah di me. Ala godang hu di som, sampai kerak. Jadi, annon ma mau cuma. Jadi, ulang mate. Di hamu hulahula nami, pasahat hami ma ingkon tu hamu. Tahu di mana? Oh, baik, baik, baik. Jadi, amangboru Simanjuntak. Andorang so sahat tu hami. Jolo sahat ma jo tu hamuna di angka na mardongan tubu. Baru sahat hamu ma tu hami nasa hulahula. Raja nami. Gabe. Sesuai do pangkataion suhi na pangnaopat baru panandaion 20 nga sahat tu hami. Na di huta on dope. Olo, jolo. O, jolo sahat ma tu hami ate. Nah, songon na didokkon ni raja ni amangboru nami nangkaningan. Alana langsung ho sahat panandaion tu hamu 20, pasahat hamu ma satonga nai. Ah, 10. Olo. Baik, sekalian ma. I do. I do. Asa be, amang uda. Bunga. Kira jo. Anak-anak, kenapa ke depan? Mundur dulu. Halo, mundur. Oh, pasien do. Nah. Jadi songon i ma amangboru. Asa be sian hami. Nga be. Nunga. Jadi, asa itu na, nunga asa hupasahat hami ma. Santabi, amangboru. Oh. Sani gorang hape lupa iba. Alana au do dongan tubuna na adong di huta on. Oh. Molo bapak si Marpel nge tusi noni, ndang pola siajaranku bapak si Marpel. Ai do manambai masa. Bang masa ni. Mama lono ni. Angkot manambai na uli de. Nah. Nunga be, raja nami. Jadi, amangboru. Gabe tulang. Anggo na manambai ma sian na denggan do ate. I ma tutu. Alai anggo mangorui disaki do hita. I do pasti tulang. Asa manambai ma dongan tubu nami na pasahat ma ingkon tu nasida, asa nasida manggora di nasida. Gabe tulang. Di hamu dongan tubu nami na di huta on. Ho ma amang manggora na di huta on, ho do boto so pasahat ma ingkon tu ho. Mauliate ma di hamu. Di Tuhan, mulai, mulai. Jadi hami anggo tu na paranggi, na parjolo, na mora Simalenggang, na mora Naesek, Batu Mira, na mora Sumitaut, na mora Merham. Lima, pasahat hamu ma langsung lima tu ho. Asa dibagi hami, ai piga hami angka ompu na marhahamaranggi so. Tor pasimpel ma do, boru na baen ma huta. Gomgom ma do, boru. Lima, lima. Baen lima, baen lima. Dung i hami tua Siuring. Adong opat hami, Pangarisan, Partungkoan, Tuan Nadani, Salean, nia ma opat. Pasahat opat. Opat, opat, opat. Opat. Na manguduti, tiang ini ba muse, i ma sian Raja Marsundung, Mardaun, Sitombuk, Hutaulu, pasahat hamu tolu. Langsung ma baen amang uda. Dok boru si. Nah. Oh. Dung i na mangihut, anak torop do na ontak hami na dongan tubu nami na ison do angka boru bere nami. Adong do 50, baen hamu ma sian 50. Koma, koma. Olo, i ma sude. Bagak ma baen hamu sian i. Uli ma baen hamu, asa bagi-bagi hami. Gabe, songon i ma panggoraon sian hami. Nunga be, amang hasian, nunga be na muso. Nunga be ate. Jadi, amang boru. Oh. I ma. Hasahatan. Oh, hasahatan. Hasahatan ni. Ala. Ala simatua ni. Ele nangkin ise. Dia nangkin jabu hasahatanmu. Simanjuntak i ma to. Lehon ma tu Simanjuntak. Ate nangkin jabu hasahatanmu. Ndang na. Jabu hasahatanmuna. Ya, ya. Oh. Udah, udah, ma ho ma pasahat to. Nah, pasahat. I do uhumna. Dia tu dia ma hita muse. Tu parsuhian ma hita tulang. Parsuhian. Tong ma songon i. Ai na baen nama hudokkon molo adong na hurang. Malo padidi manjangkit olo madabu. Malo mangkatai olo do lupa. Pasti tulang. Jadi ai baen na do nasida parsusian ma jo. Baru baen hamu ma jolo tu pangula ni huria na mamasumasu ianakhonta. Sapaket do tu si roda na suruhan. Sapaket do anggo tu hulahula. I do. Pangula ni huria na mamasumasu. Sapaket. Nunga. Baru kepala desa na hudapot hami manang natuatua na adong di huta on. Tu natuatua ma jo, panggomboi ma pemerintah setempat. Halo. Ina ma tu huta nama, tu hami nama. Jadi songon on do tulang, Simanjuntak. Molo tu hami sahat tu huta, hami ma manggoari. Jadi do, nah, usul hata di amang. Jadi songon i ma. Tu hami dongan natuatua, pemerintah setempat, parhobas ama, parhobas ina, na pasopulu. Piga ma i sude? Lima. Lima. Tu au ma baga. Au ma tambai be. Ndang do angka sektor. Ndang do sektor. Sektor parende. Seksi, seksi, lorong, lorong, lorong. Daong. Daong. Na manungkun do amang. Parende do, ngai lek hamu parende na. Ndang tu hita do, hita do. Parende na. Oh, oke, oke, oke. Iya. Oke, amang. Iya, sebenarnya pangurus huta, Bang. Oh, baik, pangurus huta. Ya, pasahat tu natuatua. Iya. Hita dongan natuatua, au na hulam. Au na hulam, na hulam. Oke. Iya. Amang natuatua. Jadi mauliate ma di hamuna Raja Simanjuntak. Nang songon i nang Raja Guguk. Mau jama hami jangkar on tinggal. Dia ma menuju tu parsaulian saluhutna. Gabe, jalo. Tauduti ma tulang, Raja Simanjuntak. Parsuhian ma, ibu rohangku ate. Jadi hulala tu parsuhian ma. Sesuai do naung tahatai. Dalam palang atur isurati hamu jadi. Opat ma parsuhian tulang, Borbor, Punguan Medan Selatan, parsuhian tu Huta Jatibaru, dohot Punguan na marhese. Sigodang-godang ma se-Kota Medan. Pungu ma sude 650.000. Jadi pasahat hamu ma. Tor sai mangalean ma, ison ma dibagi to. Paket tu Huta Jatibaru ma 100.000. Paket tu Huta Jatibaru 100.000. Olo, olo. Ima tutu. Paket. Olo. Baik, jong dia. Tor pasahat hamu ma tu nasida. 100.000 tu huta nian. Parjolo 100.000 na tu huta. 100.000 tu aha? Nah. Saja tu na tu huta. Jatibaru. 650 ma. Sada, dua, tolu, opat. I do paketna raja nami, raja nami. Nang tahatai. Sude raja nami parsuhian. 650 do sigodang-godang tu 5 juta. Kota Medan. Kota Medan, Medan 50. Parsuhian. Ya be. Tu Borbor. Borbor. 150. 50. Baru tu Punguan Medan Selatan. Punguan Medan Selatan. 150. Bisa harga 50. Dah, ora. Tekan aja dua. Iya, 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 suara. Lah, kamu sama saya tu. Medan Selatan. Na mora na esek. Tugu ni tulang i. Dia mesti sere nai. STM. Nunga nangkin sahat, nunga sahat dongan sahuta, 100.000. Paket di. Oh, nah, di parsuhian sakali satu. Sakali. Pasahat hamu satu tes te malana. Sigodang-godang dope on. Dison onom satonga do sude. Ada masuk sigodang-godang. Nah, taruh sana. Ya, dongan hepeng muna dope. I do. Ima ni. Borbor nangkin nga sahat, tu tulang Borbor. Punguan Medan Selatan nangkin nga sahat. Medan Selatan. Nga. Tu huta Jatibaru 150. Baru nga. Ndang dope, Jatibaru dope ndang sahat tulang. Ima nangkin 100.000, 200 i. Pasahat ma tu Jatibaru. Tinggal ma sigodang-godang 50.000. I do. I do. Dendo sigodang-godang. Ima sigodang-godang tu Kota Medan. Kota Madya Medan. Sigodang-godang. Sigodang-godang. 50.000. Iya. Jadi, dia ma muse. Masuk ma hita tu si Rambe Manis ma jo. Raja nami. Rambe Manis. Si Rambe Manis. 42. No. Si Rambe Manis tulang, 42. Yang nomor 2. Bah, langsung nomor 2. Emang anu bagi saya martunggal. Ikon na poso na mambuat on. Di hita na mardongan tubu pos rohanta te, ala ma di pudi ta mardua. Gabe tulang. Ima tutu tulang. Eh? Paulak hamu ma piring i, sai boi hita borhat. Mandapothon tulang nami. Sian jo boras. Ima di hamu, paulak hamu ma tu hami. Molo naeng marisi baen ni tulang jalon nami do tong.